Pini abangke Hoko Ratul Teron akai-isi Congress pen APHLC chevan pen bang 100 sose abangphu bangphi atum pini nang join dunlo. Lasi laso kedeng pon asai ingdeng chonat. Kaprek kali, Congress pen APHLC atumsi Lumbajong constituency det pensi kevang. Lasi alangtum aphan kedeng karcho. Laso amei chonat kaprek kali, belek kali. Te nelitum along tip constituency tame bang nangkedunji pu atum an ke nelitum ke kaita kangthum karne kedeng pon asai ingdeng keklem pon. Choko. Statue ma? Ong nang-elo lake, lake nang-elo. Lake. Ma nep-etlo lake, ma thom ma nep-etlo nang-elo. Kehai ke 100% lo ti nangtum chini ma ani ma si nang ayo nutang lagi. Lake ST quota hedi 5% do. Halaso nelitum dak non interview ke kona death vacancy, retirement vacancy sanction post pen ke jutkoklo. Jutkoksi Dima Hasao, Karbi Anglong lapen ke BTR. Lake thom Autonomous Council along ta a-quota jutkoksi, hala non kipitangan pen ha jutkoksi, ladak abang ke zero pukolok. Sita, non la advertisement kipi an ta inglong aso atum si aphai ke ongpikpo. Inglong aso atum si longpo.